Pengobatan herbal alternatif untuk meredakan flu dan batuk. Flu dan batuk adalah penyakit umum yang sering terjadi saat daya tahan tubuh menurun, terutama saat cuaca berubah. Gejalanya bisa berupa pilek, batuk, sakit tenggorokan, demam ringan, hingga badan pegal. Selain obat medis, banyak orang memilih pengobatan herbal sebagai cara alami untuk meredakan gejala. Bahan herbal yang umum digunakan, jahe, ginger mengandung gingerol yang bersifat antiinflamasi dan antioksidan. Jahe membantu meredakan tenggorokan dan menghangatkan tubuh. Biasanya diseduh sebagai teh dengan madu atau lemon. Madu, honey bersifat antibakteri dan dapat melapisi tenggorokan, mengurangi batuk, terutama di malam hari. Bisa dikonsumsi langsung atau dicampur dengan teh herbal dan air hangat. Tidak disarankan untuk bayi di bawah 1 tahun. Bawang putih, garlic mengandung alicin yang bersifat antimikroba. Dikenal dapat meningkatkan imunitas tubuh. Bisa dikunyah mentah, dicampur madu, atau dimasukkan ke dalam masakan seperti sup. Kunyit, turmerik mengandung kurkumin, senyawa antiinflamasi kuat. Membantu meredakan peradangan saluran napas. Umumnya dikonsumsi sebagai jamu atau minuman, golden milk, lemon, jeruk nipis, kaya vitamin C dan membantu mengencerkan dahak. Air perasannya sering dicampur madu dan air hangat untuk diminum. Tips tambahan saat sakit, istirahat cukup agar tubuh fokus melawan infeksi. Minum air putih yang banyak untuk membantu mengencerkan lendir. Makan makanan bergizi untuk mendukung sistem imun. Hindari asap rokok karena dapat memperparah iritasi tenggorokan. Catatan penting, pengobatan herbal adalah pendamping, bukan pengganti perawatan medis. Konsultasikan dengan dokter jika gejala parah atau tidak membaik dalam beberapa hari. Hati-hati pada kondisi khusus, ibu hamil, lansia, anak-anak, dan kemungkinan interaksi dengan obat lain. Pastikan tidak alergi terhadap bahan yang digunakan. Semoga bermanfaat informasi saya. Jangan lupa subscribe dan like.